Allah Nabi Allahu Rabbi Tuhan kita Nabi Muhammad Pemulu kita sahabat dan ditolan saudara. Assalamualaikum maka dalam jamuan dengan kanuna peraturan di mana sedina lina punya oraya ayuzul mukalla bunyi paraman apa-apa karajo apa-apa unda kalau adon kata datang kau orang berkata jangan dipandang kau bayi aku jumbang isi katonyo nampak lalu ditimbang jangan baca dosa salah satu orang anak sengai panati kepada orang kau orang berkata apabila sayang nganyo katonyo nanamu asumara biarpun salah kabana laju olanya to ampe ka menjadi limo itulah sifat apa nanti celaka jangan bersifat setengah memusi ai mangato kanawa bagana santia tetapi sifatnya sifat kecil yang pandai manu kawan saya yang di dalam lipatan tolan mengontiang babi nalari galak nyeruntiang itulah sifat yang sangat penati mangato kanawa bagana niki mangato kanawa nang kayola cukuy mangato kamaga tio mini tapi mengareka di balik buki ina nindak kata nani nyogau kota nyunan gadang labang bak dilaui mangato kanawa orang kayola cukuy manaru akan amin labai impi ame jo pera laba sumpi sampai ralie jadi tukang umpui gilo meninjau sabit joragi pinggal gadang daripada pari ini najang lata tungku iyo najang lata tungku ya pikir mana
salah sapu Yo
masalun keputusan paham supaya tak jejam dengan kaji oh dikata tadape dikandung bati jiran ya di hujan dia teawan air di cawan kita curahkan oh di buruan harapan di utan punai di tangan dan kita lebih kawan itulah misal rupa pengajian oleh kajian banyak tak ada keputusan karena itu fikir olehmu sebuah hadis suara tentu oman apa dengan nafsahu laifakan arafa dengan rabbahu siapa mengenal akan dirinya seolah mengenal akan Tuhannya pahamnya hadir begitulah lelo tuntuilah kaji diri nanya to sabananya diri nak tentu dan inyo la ilaha illallah kalau dibaca kulimahnya hampir janganlah lupa ya kulimalah kalau dikata layan karena dia menjadi si kejo leku buanan kasar lekuli dagingnya boleh batulang baraku melimpo hati bajantung dipandang baru po pada hakikat mai sama to lima ilah janganlah lengah itu tubuh yang sabita iyo ya itu rohani nyawa lenan jilah indah abakuli ibadah yang badara indah babure tulang sabuah indah barabu jatuh hati tak dapat dipandang jomato ini tak dapat didengar jotalingo ini malaikannya suci lai sungguh terjali manamu Muhammad zahir batini ayan sabita maimunan kata tu iyo dicari lengan alemu laimat mojo hati dia cuacu kulima ilah minta kaguru iyo ujud amlena modikaku diri lai itu opa doa kikat diri nan dilai kata angus dirandam tabasa oh jauh apa donyo pasal baru
Kalau selai sanjungan Nabi ladena
oleh latihan mapan negara Joko. Iyo lemah apa buah lagu yo kenapa itu pulo. Katonan lenyo lagu bini data karena pulo. Iyo kadibai bana. Kale jodoh. Pasanang hati di dalam nado. Pasti bari bana di muko basamu. Irama minang iko namoyo. Lepas lagi bulan dari atau intermezzo. Sebagai hiburan atau intermezzo. Lagu ramagale di kaki limo. Saya tak jarang basuh. Tapi nanti kami baru populo. Ajo tapi adulang gele kapalo. Bukan aja kalau dikiro. Hari nan sedang puasa balik kampung ala jauh yo sadang rami adeng kambang lapia adeng kagale untuk lama cari sasu nasi Adeng kambang lapia kagale untuk mencari sasu nasi. Akadang manale pokok tamatan hari nan sadang yo tane garang tentahan bisa den lulu tangi buli alangan tanpa abana de Parecía Dios, ¿no? Adeng Parecía Dios, ¿no? aden lulu tangi buli alangan tanpa pulo de urang. Inilah nyari mata malam basi lawai dulang lada ego namonyo tapaso tanging di dulu dalam buli atakan tanpa bari ibu-ibu. Tapaso tangi ilulu kadalam. Mulian dan tanpa ale ayamato. Itu jo irama minang. Milenyo jubo. Iyo Allah nande bari di malam lagi di ko. Batare nilai kan jadi lenyo jubo. Iyo di bara baladang di bara bajalan la jauh sunyo la pandai la datang lisai la tipu. Politika pocong mana di bawah baselo. Ini kan lagarekan itu la tolong la sambung sesudah ikut buat rancang. Lagunan sero. Eto jole kula siranta kudu di sambia bagan ala bagi purjo. Yo abasine di sisutan maro jo buaran jajo lagunan sero. La kami manang ala basambo sambo la kata joget la tujo mudo. Lahi burdekan tiki tola supaya matola jalan jo. Itu kena kala sesudah iku la karekan itu la kati sampono maalum mali ya wala pandai pulo. Pandai pulo la bacando gitu la tukang silawai. Lananda ulu nyo atum si kola di pentai aku majanyo. MTI adang akan tijo dinyo. Yopa itu mana la nasional lamon nostalgia masuk dulu nyo la di padang panja bawang itu namonyo. Oh gitu bana jo kalau dikiro di kalau dikisah lagi sama mula namuanyo tapi la si ayamato. Memang mali yo
merdeka, oh iyalah.